Ntawm no yog cov liaj na. Nws yog txoj kev peb tuaj mus pub pub npua na. Kuv coj nej mus saib seb cov kwv tij Hmoob neej tsa nyob rau hauv lub zos Mos Oo no lawv ua dab tsi thiab lawv tej liaj tej teb, tej nkauj npua nyob li cas noj li cas na. Tuaj mus coj nej mus saib seb cov kwv tij Hmoob neej tsa hauv no lawv ua nkauj npua coj qaib coj npua rau qhov twg na. Txoj kev tuaj mus ntag na. No yog cuab ntses na, no cuab puas tau loj tiag, tab sis lawv cuab ces kuv tsis pais suav na. Lawv cuab ces kom lawv cia rau lawv suav na. Nyob rau teb chaws Los Tsuas no ces tseem cuab ntses no noj xwb na, no yog cuab ntses na. Saib saib cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau lub zos Mos Oo no tej coj qaib coj npua nyob rau qhov twg na. Ub, deb kawg. No yog sawv ntxov na, sawv ntxov. Tos lawv tias zos Mos Oo no los oo tiag tiag, pos huab tiag tiag. Sawv ntxov ces pos huab txog 10 moos mas huab mas tshem tag na, mas mam pom tshav ntuj na, mam pom hnub na. Lawv ua nkauj npua deb tas tas. Oo tas tas, oo tas tas na. No yog zos na, sab tim no na, tab sis pos huab dhau na, tsis pom ne, ho tom no yog liaj na. Qhov no rau pem ces yog liaj, rau pem ces yog liaj na. Tom no ces yog zos na, tim no na. Zos Mos Oo na, oo tiag tiag na, hnub tag kis no pos huab tiag tiag na. Pos huab no mas yuav tsum yog 10 moos mas thiaj li tshem tag na, thiaj li pom hnub pom tshav ntuj na. No ces tej nkauj npua no ces ua rau tim zos ces tsis tsw quav npua na, ces lawv ua rau puag tim tej hav liaj rau puag tim tej hav zoov no na. Ub, txog, txog ne. Ub, muaj peb tug nyuam npua thiab. Kuj muaj ib tug npua nyob no. Ub, muaj ib lub nyob tom no, mus npua tab yug tau ib co me nyuam na. Ntawm teb no ces cooj qaib cooj npua zoo no na, tseem kho siab kawg na. Ub, ntu mus npua no tas yog ib co me nyuam na, tab tom noj mis lom zaws na. Lawv pub qos thiab pub mov pub no xwb na. Npua ces kheev noj tiag. Zoo no xwb na. Ho lub tim no los tso ib co thiab sis lawv muab tso pem tag na. Lawv tso pem tag. Lub dab npua qhuav ces zoo no na, tej laus lub dab npua qhuav no. Saib na, no yog ib zaj niam tub npua na. Ib zaj niam tub npua tab tom khiav zom zaws. Tib co tseem me me aiv, tib tsis tau zoo ua neeb kho no cov no. Cov kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zos Mos Oo no ces lawv ua nkauj npua rau puag pem tej hav zoov hav liaj li no xwb na. Tim no yog zos na, tab sis pos huab tiag tiag, lub zos Mos Oo no ces yeej pos huab li no xwb na. Pos huab li no ces 10 moo mas thiaj li tshem huab tag na. No yog lub zos Mos Oo na, tom no ces hav liaj na, tom no tsis muaj zos na, qhov no puag pem ces hav liaj ua roob ua hav xwb tab sis pos huab ces tsis pom, pom me aiv no. Lub tsev no tsev rau quav nyab na, khaub hlab tag sis lub caij no ces tsis muaj quav nyab, lub caij no caij ua liaj ces lawv tsis tau rau quav nyab, lawv tsis tau tuaj vov na. Tus twg caij hlais hlais nplej ntaus ntaus nplej ces lawv mam tuaj vov rau ces rau quav nyab rau hauv no nyuj thiaj li noj, tseg rau nyuj twm noj lawm. Qhov no rau puag pem ces liaj thiab teb xwb na, tab sis pos huab ces tsis pom na. Qhov no rau puag tom puag pem ces liaj teb, ho zos nyob rau sab tim no na. Tim no yog zos na, tab sis pos huab dhau ces tsis pom. No ces thiaj tseem yog zos mos oo tiag na, oo tiag tiag na. Oo li oo xwb, pos huab tiag tiag. Tsis pom zos li na, tsis pom vaj pom tsev. Yog zos mos oo tiag tiag na, pos huab cuag no xwb na, yeej tsis pom tsev. Qhov tim no ces yog zos na. Cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau hauv lub zos mos oo no ces tej cooj qaib cooj npua ces nyob no xwb na. Kuv coj nej tuaj saib li no xwb, peb rov qab mus rau tim zos na. No rau puag nrad los yog liaj thiab, tab sis pos huab tsis pom, ces dhau ntawm liaj ntawd rau nrad ces yog zos xwb na, yog vaj yog tsev xwb na. Nyob rau teb chaws zos mos oo no ces pos huab cuag no xwb na. Ces peb mam li sib ntsib dua na. Coj nej tuaj saib los xaus li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm daim video. Ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa Hmoob, nyob zoo nej sawv daws na. Ua tsaug ntau.